פיין, אונז האלטן דא דף, ווי האלטן אונז? דף ו' עמוד ב'. סאו מ'האלט אינמיטן א סוגיא וועגן פשרה, מ'האלט אינמיטן אגדתא, און היינט, מ'גייט אפילו נישט ענדיגן היינט די גאנצע זאך, לאמיר גיין, מ'האט אסאך אסאך אנצויאגן. די זאך איז אזוי. ו' עמוד ב', וואס איז נישט פארשטענדליך? האסט די מסכת סנהדרין? ו' עמוד ב', אונז האלטן דריי שורות פון די bottom. היכא דמי גמר דין. לאמיר נאר מאכן א פיצי סיכום, אונז האמיר דא געברענגט א מחלוקת תנאים, א ברייתא, אין דעם האמיר געזען לכאורה צוויי אדער פיר שיטות וועגן די ענין פון א פשרה. אונז האמיר געזען די צוויי extremes. אונז האמיר געזען רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי זאגט ס'איז אסור צו מאכן א פשרה, ס'איז ממש א חורבן, ס'איז א געפערליכע זאך צו מאכן א פשרה. און נישט נאר דעם, נאר א דיין וואס מאכט א פשרה, איינער וואס רעדט אין בית מדרש אז דער דיין איז א וואוילער דיין, איז דער מענטש וואס זאגט דער קאמפלימענט איז א מנאץ, ס'איז ממש א חילול השם. אונז האבן געזען רבי יהושע בן קרחה וואס זאגט ס'איז א מצוה צו מאכן א פשרה. so דאס זענען די צוויי extremes, ס'איז אדער א מצוה אדער א עבירה צו מאכן א פשרה. נאכדעם האבן מיר געזען לכאורה די תנא קמא אין די אין די ברייתא וואס ער געבט נישט קיין opinion צו ס'איז א מצוה אדער אן עבירה. וואו איז? ווארט. יא, נאכאמאל, ס'איז אונז האמיר איז איז ער געבט נישט קיין opinion די תנא קמא, ער זאגט אזוי, תנא קמא זאגט נאר איין זאך, דו קענסט מאכן א פשרה ביז נגמר הדין. פאר נגמר הדין קענסטו מאכן א פשרה, נאך נגמר הדין טאר מען שוין נישט מאכן קיין פשרה. so די תנא קמא זאגט מיר נישט צו ס'איז א מצוה אדער צו א עבירה, ער נעמט נישט קיין דעה אין די נושא. וואס ער זאגט, ס'איז משמע ער זאגט אז, נאכאמאל, ווען ס'וואלט געהאלטן ס'איז אסור וואלט ער נישט געזאגט אז מען קען עס מאכן. so לכאורה האלט ער אז ס'איז נישט קיין מצוה ס'איז נישט קיין עבירה, ס'איז אן option, דו קענסט עס טון, אבער ס'איז נישט דאס. יעצט האבן מיר געזען נאך א דעה וואס איז זייער ענליך צו די תנא קמא, און דאס איז ר'. ג מען דארף גיין all the way איין מינוט ווי איז דאס אין די עמוד? האבן אונז געזען נאך א דעה, דאס איז געווען, איך מיין רבי סימון בן חננאל, ווי איז דאס ווי איז דאס, איינער קען עס טרעפן? נישט אסור, ניין. דא, די ערשטע ברייטע שורה איז דא. אנהייב די ברייטע שורות, רבי שמעון בן מנסיא איז, רבי שמעון בן מנסיא איז ענדליך צו די תנא קמא, און ער זאגט אז ווי דו ווייסט ווי די trajectory, ווי דו ווייסט ווי די דין תורה גייט, די momentum, איז פארדעם קענסטו מאכן א פשרה נאכדעם נישט. so it seems to be, אונז האמיר צוויי תנאים וואס האלטן, איינער זאגט ס'איז א מצוה איינס א עבירה, און נאכדעם איז דא צוויי וואס נעמען נישט קיין דעה אין די מצוה און עבירה aspect שבו, זיי ביידע seem צו האלטן אז עס איז אן option, נאר זיי ביידע האבן א אנדערע line אין די sand ביז ווען מען קען דאס טון, איינער זאגט מען קען עס טון ביז נאך גמר דין, און די אנדערע זאגט, רבי שמעון בן מנסיא זאגט אז מען קען עס טון פארדעם, אז אז מען מעג אפילו אפילו פאר גמר דין טאר מען שוין נישט מאכן קיין פשרה איינמאל די דיין ווייסט שוין ווי די דין תורה גייט, we're picking up from there, און ווייל די תנא קמא זאגט אז מען קען ביז גמר דין, היכא דמי גמר דין, וואס איז די גמר דין? אמר רב אמר רב, איש פלוני אתה זכאי, איש פלוני אתה חייב, איש פלוני אתה זכאי. איז דאס איז די גמר דין, און תנא קמא זאגט, ביז די דיינים זאגן די ווערטער, קען מען מאכן א פשרה. אמר רב, אמר רב, הלכה כרבי יהושע בן קרחה. רב זאגט די הלכה איז ווי רבי יהושע בן קרחה אז ס'איז א מצוה צו מאכן א פשרה. זאגט די גמרא היינו, והא רב הונא תלמידו דרב הוה, רב הונא איז א תלמיד פון רב. כי הוה אתא לקמיה דרב הונא אמר להו, ווען מ'קומט צו רב הונא אין דין תורה פלעגט ער זיי זאגן, איז אי דינא בעיתו אי פשרה בעיתו. זאג מיר וואס ענק ווילן, ענק ווילן א דין אדער ענק ווילן א פשרה? איז רב הונא איז א תלמיד פון רב, און אויב דער רבי האט גע'פסק'נט אז ס'איז א מצוה, איז פארוואס וואלט זיין תלמיד נישט נישט געזאגט אז איך מאך פשרות ווייל אזוי איז די מצוה? זאגט די גמרא, מאי מצוה נמי דקאמר רבי יהושע בן קרחה מצוה למימרא להו דינא בעיתו אי פשרה בעיתו. די גמרא האט נישט פארשטאנען. די מצוה וואס רבי יהושע בן קרחה זאגט, ס'איז נישט קיין מצוה צו צווינגען צו מענטשן מאכן א פשרה, דו קענסט נישט מאכן צווינגען מענטשן מאכן א פשרה. די מצוה איז צו געבן די option, בעצם אריינצולייגן פאר מענטשן אין קאפ אז זאלסט וויסן ס'איז דא א לכתחילה'דיגע option פון פשרה, דאס איז אפשר די preference, דאס איז אבער די מצוה, די מצוה לכתחילה איז צו זאגן וואס די options זענען. די גמרא, איין מינוט, אויב אזוי היינו תנא קמא, איז וואס איז אנדערש ווי תנא קמא? תנא קמא זאגט אויך בעצם אז ס'איז optional, נישט אויב עס איז א מצוה, פשט איך מאך פשרות, איז אויב ס'איז א מצוה הער איך, אבער אויב זאגסטו optional, תנא קמא איז אויך מודה ס'איז optional, וואס זאגסטו? די גמרא איכא בינייהו מצוה, רבי יהושע בן קרחה סבר מצוה, תנא קמא סבר רשות. דאס גופא, איז וואס איז די ideal? so רבי יהושע בן קרחה זאגט די ideal איז א פשרה, וועגן דעם ווען צוויי חברה קומען אריין, זאג זיי אז idealistically איך וויל פסק'ענען דא, ideally איך וויל פסק'ענען דא א פשרה. און אבער דו געסט אים די option, יעצט כולי עלמא מודים מ'געט אים די option, די שאלה נאר וויאזוי מען present עס, רבי שמעון בן קרחה האלט ס'א מצוה, און היות ס'א מצוה זאל מען עס present ן אז מען זאל דאס טון, תנא קמא האלט ס'נישט קיין מצוה, ס'איז א option, און ממילא דארפסט בכלל נישט ארויפברענגען. זאגט די גמרא, okay, די תנא קמא היינו רבי שמעון בן מנסיא, meaning רבי שמעון, אונז האבן געזען רבי שמעון בן מנסיא זאגט אויכעט, אונז האבן געזען אזוי, רבי שמעון בן קרחה זאגט ס'איז א מצוה, רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי זאגט ס'איז אן עבירה. נו מיר זעהן צוויי שיטות optional, זאגט די גמרא וואס איז א נפקא מינה צווישן די צוויי שיטות, זאגט די גמרא דאס אונז האבן אויסגערעדט. היינו רבי שמעון בן מנסיא, זאגט די גמרא כמיניה משתשמע דבריהם ותדע להיכן דנוטה, אי אתה רשאי לומר להם צאו ובצעו. אז סיי תנא קמא סיי רבי שמעון בן מנסיא זענען ביידע מודה ס'איז א רשות. די שאלה איז till what point קען די דיין בעטן א פשרה? איז עס נאר איז עס all the way ביז די end פון די דין תורה ביז די גמר דין, דאס איז תנא קמא, רבי שמעון בן מנסיא זאגט ניין, איינמאל די דיין ווייסט שוין ווי די דין גייט, טאר ער שוין נישט בעטן א פשרה, דעמאלטס דארף ער שוין אויספירן די דין כמו שהיא. יעצט בכלל די ברייתא וואס האט געברענגט פסוקים אויף בצע ברך נאץ השם, איז פליגי גארנישט מיט פשרה, איז די גמרא געזאגט אז איינער, די ברייתא האט געזאגט אז איינער compliment, איינער זאגט א שיינע זאך וועגן א דיין וואס מאכט פשרה איז ער בצע ברך נאץ השם, אונז האבן געזען א אנדערע שיטה וואס מיינט בצע ברך נאץ השם, דאס איז איינער וואס גנב'עט און מאכט א ברכה אויף די חלה איז ער בצע ברך נאץ השם, אונז האבן געזען בצע ברך נאץ השם קען מיינען יהודה, אז יהודה האט געזאגט מה בצע, מען compliment יהודה פאר מכירת יוסף איז אויך א בצע ברך נאץ השם, זאגט די גמרא דאס איז אלץ חולק אויף א אנדערע תנא וואס איז רבי תנחום בר חנן לא, דאמר רבי תנחום בר חנן לא נאמר. מקרא זה אלא כנגד מעשה עגל, שנאמר, די פסוק רעדט פון די עגל, מען רעדט פון, די ברייתא וויל נישט זאגן קלאר פון וועם מען רעדט, מען רעדט פון פון אהרן הכהן, שנאמר וירא אהרן ויבן מזבח לפניו, אז אהרן האט געזען און האט געמאכט א מזבח, מה ראה? וואס האט ער געזען? וואס האט ער געזען וואס האט אים גע cause ט צו מאכן די עגל? אמר ר' בנימין בר יפת אמר ר' אלעזר, ראה חור שזבוח לפניו, וירא אהרן מזבוח לפניו, ער האט געזען דער וואס איז געשאכטן פאר אים, basically חור האט זיך מוסר נפש געווען אז מ'זאל נישט מאכן קיין עגל, און מ'האט אים געהארגעט, און אהרן האט געזען מ'האט אים געהארגעט האט ער געמאכט אזא חשבון, אמר, אי לא שמעינן להו השתא, אויב איך פאלג זיי נישט און מאכן א עגל, עבדי לי כעבדו בחור, און מיר טוען צו מיר וואס מ'האט געטון מיט חור, און מקיים בי, אם יהרג במקדש השם כהן ונביא, און מ'וועט הרג'נען סיי א כהן סיי א נביא, אהרן הכהן איז דאך א כהן און ער איז א נביא, ער איז ביידע, און ממילא גייט מען הרג'נען, גייט מען מיך הרג'נען, און ולא תהוי לי תקנתא לעולם, און כלל ישראל האט קיינמאל נישט האבן קיין כפרה פאר דעם, איז מוטב דלעבדיה לעגל, אפשר דהוי לי תקנתא בתשובה. meaning אזוי, אויב כלל ישראל וועט מיך הרג'נען און איך בין א כהן ונביא, איז די אייבערשטער וועט זיי נישט מוחל זיין. אויב איך נעם די, אויב איך וועל מאכן א עגל, און איך נעם אויף זיך די חטא פון עבודה זרה, איז דעמאלטס איך בין די facilitator, איך נעם אויף זיך א גרויס חלק פון די עבירה, און כלל ישראל האט נישט קיין עבירה פון יהרג במקדש השם כהן ונביא, און ממילא כלל ישראל האט קענען תשובה טון. basically וואס אהרן הכהן טוט איז, איז אהרן הכהן אפשר במקום וואס ער וואלט זיך געדארפט מוסר נפש זיין, און ער וואלט אפשר עבודה זרה איז יהרג ואל יעבור, אבער אהרן הכהן האט געטון בעצם עבירה לשמה לכאורה, און ער האט זיך מוסר נפש געווען פאר כלל ישראל, און און ער האט געזאגט בעצם ענדערש איך וועל פארפאלן ווערן און כלל ישראל וועט האבן א תשובה, נישט פארפאלן ווערן בגשמיות, ענדערש על איך עובר זיין א גראבע עבירה און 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 כלל ישראל וועט נישט וועט נישט מיך הרג'נען, און מיט דעם גייט כלל ישראל מאכן זייער הענט שמוציג. און ממילא, פארקערט אויב ער נעמט די עבירה, און אויב די עבירה איז א אנדערע מין עבירה, עס איז נישט יהרג במקדש השם כהן ונביא, איז ער אנדערע מין עבירה. און באקאנט די חתם סופר, וואס די חתם סופר זאגט אויף דעם, אז אהרן הכהן דורך דעם למה אתה בוש לכך נבחרת, אז אז ס'שטייט דארט אז ביי די מילואים אז משה רבינו האט געזאגט פאר אהרן ער זאל קח גיי צו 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 דיין קרבן און אהרן האט נישט געוואלט ווייל אהרן האט געפילט אז ער האט אויף זיך אזא געמיינע עבירה פון די עגל האט ער נישט געוואלט צוגיין, זאגט אים זאגט אים למה אתה בוש לכך נבחרת, זאגט דער חתם סופר לכך נבחרת מיינט דו מיינסט אז וואס שטייט דיך אין די וועג פון דיין כהונה איז דאס אז דו האסט געברענגט די עגל ווי דו פארשטייסט נישט לכך נבחרת, וועגן דעם האט דיך די אייבערשטער דיך בוחר געווען, וועגן דו ביסט געווען גרייט אוועקצואווארפן דיין עולם הבא, מען האט שוין געטראפן מענטשן וואס זענען גרייט אוועקצוגעבן אפשר פון זייער עולם הזה, מען האט שוין געטראפן מענטשן וואס זאלן זיך מוסר נפש זיין פאר פאר יהרג ואל יעבור, שמענו וראינו, נאר איינער זאל זאגן אז איך בין מוכן ווערן צו ווערן פון ביידע וועלטן איז דאס, דאס איז א special לכך נבחרת, וועגן די עגל, וועגן דעם האט די אייבערשטער בוחר געווען אין אהרן הכהן. על כל פנים, והני תנאי. פיין, איז דאס איז נאך א דעה וואס מיינט בוצע בירך ניץ השם, אז סוף כל סוף די גמרא האט טענות אויף אהרן וואס אהרן האט געמאכט א פשרה, ער איז געווען די בוצע ווייל ער האט געמאכט א געוויסע פשרה אז אז ער גייט זיך מוסר נפש זיין, אבער סוף כל סוף ניץ השם איז ארויסגעקומען דערפון די חטא העגל. והני תנאי. ס'דא פוטר מים ראשית מדון מאי דרשי ביה. יעצט אונז האבן געזען די רבי שמעון בן מנסיא זאגט אז איינמאל די דיין ווייסט שוין ווי ס'גייט טאר מען שוין נישט מאכן קיין פשרה ווייל פוטר מים ראשית מדון לפני גלי ריב נטוש. דאס מיינט אז פאר די זאך develop ט קען מען עס אפלאזן, אבער איינמאל די whole thing איז out in the open דעמאלטס קען מען שוין נישט, meaning איינמאל די דין תורה איז שוין קלאר ווער איז חייב ווער איז פטור קען מען שוין נישט מאכן קיין פשרה, איז אויב אזוי איז אזוי זאגט רבי שמעון בן חנניה, I'm sorry רבי שמעון בן מנסיא, די חולקים אויף אים, לויט וועם האלטן זיי, meaning די תנא קמא און אפשר רבי יהושע בן קרחה, וואס האלטן זיי, וואס טוען זיי מיט די פסוק? והני תנאי פוטר מים מראשית מדון מאי דרשי ביה כדרב המנונא דאמר רב המנונא אין תחילת דינו של אדם אלא על דברי תורה. אז א מענטש ווערט נאר ווערט ערשט נידון פאר דברי תורה, שנאמר פוטר מים ראשית מדון, איינער וואס איז פוטר מים, איינער וואס האט מבטל תורה געווען האט נישט געלערנט מים איז תורה, און איינער וואס האט מבטל תורה געווען איז ראשית מדון, דאס איז די ערשטע זאך וואס מען גייט דן זיין אין יענע וועלט, און און ווייל די ערשטע זאך וואס מען פרעגט א מענטש אין יענע וועלט איז, קבעת עתים לתורה, אויב דו ביסט קובע יעדן טאג צייט צו לערנען. ס'איז א גמרא. איז מען פרעגט אים. יא. און מען פרעגט אין יענע, גראדע, so תוס' פרעגט אז אין יענע גמרא שטייט אז פאר מען פרעגט קבעת עתים לתורה פרעגט מען נשאת ונתת באמונה. ס'מיינט האסט געטון ביזנעס ערליך. איז די ערשטע זאך איז דאס, פרעגט תוס' פארוואס יא, לכאורה נשאת ונתת באמונה איז ערשט, זאגט תוס' יא, די investigation טוט מען קודם אויף ביזנעס, און נאכדעם די actual דין פירט מען אויס קודם אויף דברי תורה. דארט שטייט, דארט שטייט, יא. יא דאס איז יעצט דארט שטייט אזוי נשאת ונתת באמונה קבעת עתים לתורה ועסקת בפריה ורביה איז איך געדענק איך האב אמאל געהערט איינער זאגט אז אז מען קומט ארויף אויבן אין הימל די מלאך פרעגט נשאת ונתת באמונה האסט געטון ערליך ביזנעס קבעת עתים לתורה זאגט די מענטש צוריק פאר די מלאך הער מיך אויס ועסקת בפריה ורביה האסט אמאל געהאט א משפחה אויסצוהאלטן וואס זאלסטו פון מיין לעבן האבן פיין א געבונען אבער די point איז אז אז no excuses און יעדער וואס איז דא איז obviously א testimony צו דאס אז ער איז קובע עתים לתורה און דאס איז א געוואלדיגע הייליגע זאך. sitting round of applause. פיין, sitting ovation. אמר רב הונא, האי תיגרא, א fight. דמיא לצנורא דבדקא דמיא. ס'איז דומה צו א א river וואס גייט אויף וואס basically איז דא אזא קאנאל וואס דו קענסט אים צושטאפן. יעצט איינמאל ער ווערט גרעסער און גרעסער און גרעסער קומט איז די קליינע pipe ווי ער האט זיך ארויס איז ארויסגעקומען פון וואס האסט געקענט לייגן א שטיין און צושטאפן איז gets out of control כיוון דרווח רווח once it gets its way איז עס שוין אויס ס'קען נישט צוריק גיין ווי ס'איז געקומען פון. א fight אסאך מאל גלייך אין אנהייב קען מען עס settle ען, מ'קען מאכן פשרות, מ'קען negotiate ן, אבער נאכדעם איז it gets out of control און שוין נישט גארנישט דא צו טון וועגן דעם. אביי קשישא אמר, דמי לגודא דגמלא, ס'איז אזוי ווי א bridge וואס מ'מאכט א ברידזש און אין אנהייב שאקלט זיך עס אזוי, אבער נאכדעם איינמאל מ'טרעט אויף דעם אסאך ווערט עס solid, ס'ווערט heavy, ס'ווערט שווער, אזוי ווי קרקע וואס מ'טרעט אויף דעם אסאך, ס'ווערט ס'ווערט הארט און it sets itself. יא, און דאס איז די זאך ביי מחלוקת. א מחלוקת אין אנהייב איז עס נאך שאקלדיג, מ'קען נאך settle ען, מ'קען נאך טון זאכן. אבער איינמאל מ'טרעט אויף דעם און איינמאל עס איז כיוון דקם קם איז צרות, איז דעמאלטס איז שוין נישט דא וואס צו טון. די גמרא ההוא דאמר ואזיל. די גמרא גייט ברענגען א טויזענט מימרות וועגן פון מענטשן וואס, איך מיין נישט, איז די, קען זיין איך מיין איך ווייס נישט, איז די גמרא גייט ברענגען אסאך מימרות פון סתם plain ע מענטשן וואס וואס די גמרא טרעפט פאר דעם זאכן אין פסוקים, יא יעדער האט א באבע וואס האט איר sayings וואס זי זאגט, א פוילער ארבעט צוויי מאל, די אלע מיני מימרות, די גמרא האט אויך געהאט די באבע, און די גמרא גייט ברענגען די אלע מימרות, די גמרא גייט צושטעלן פסוקים צו די זאכן. ההוא דאמר, ההוא דהוה אמר ואזיל. טוב הוא דשמע ואדיש, אז איינער וואס הערט אז מען בארעדט אים, ואדיש און ער איז indifferent. ס'איז א גוטע עצה, בפרט פאר אונז, די וואס איז געווען affected lately ביי דעם. מען הערט אז איינער בארעדט דיך, אז איינער זאגט עפעס נישט שיין וועגן דיך, ignore עס. אדיש, אדיש מיינט זאל זיין indifferent. חלפי בישתא מיא, מיט דעם קען מען פטר'ן הונדערט הונדערט צרות, basically, הונדערט שלעכטע זאכן. ווייל וואס געשעט? וואס געשעט איז אז דו ווערסט involved, און ס'גייט ארויסקומען פון דעם אזויפיל ערגערע זאכן. זיי שטיל, יענער האט עפעס געזאגט, so האט ער געזאגט. זאל זיין below, וואס דארפסטו, why do you have to feed into it? ס'איז ממש, ממש, what are the chances מ'גייט לערנען אזא גמרא היינט? אמר ליה שמואל לרב יהודה. אמר ליה שמואל לרב יהודה. ס'איז א שיינע מימרא, ההוא דקא ואזיל, ס'איז אויפן פסוק, כתיב, פותר מים ראשית מדון. שטייט אז פותר מים, איינער וואס פטר'ט א מחלוקת, איינער וואס ראשית מדון, איז אזוי ווי איז איז, וואס מיינט ראשית מדון? ריש מיא דינא. יא אז ריש מיא דינא. יא, ראשית מדון. אז ער שפארט זיך דינא אדער דנא? דינא. דאס איז וואס ער מיינט? איך מיין פארקערט. אה, ניין, ניין, ס'איז, ניין, פשוט איך האב געזען רשי פריער, מיא דנא, רשי זאגט מיא דנא, וועגן דעם האב איך עס אזוי געליינט. מיא דנא מיינט הונדערט פעסער. עס מיינט הונדערט פעסער פון problems. איז לישנא אחרינא זאגט רשי, מדון בגימטריא מאה. so, ס'איז הונדערט, בקיצור, אז ס'איז דא הונדערט problems, איינער וואס איז פותר מים, איך מיין פארקערט. המתחיל ופותח בקטטה ברענגט אויף זיך מדון, אה איך האב געמיינט פארקערט, okay, I'm sorry, my mistake. איז איז איינער וואס איז איינער וואס הייבט אן א מחלוקת ברענגט אויף זיך הונדערט פעסער פון problems אדער הונדערט דינים, whatever it is, אזוי ווי יענער מענטש וואס ער האט געזאגט. ההוא דהוה אמר ואזיל אתרתי תלת גנבי לא מיקטל. אויף די ערשטע צוויי דריי מאל וואס א גנב טוט זיין זאך כאפט מען אים נישט. איז אמר ליה שמואל, basically אבער don't worry, די end, מיין איך אזוי, די ערשטע צוויי מאל, דריי מאל קענסטו ווי דו ווילסט, אבער זאלסט וויסן אויב דו גייסט ווייטער גייט מען דיך כאפן. so איז אמר שמואל לרב יהודה קרא כתיב, לעצטע וואך האט ער געהאט תורה, כה אמר השם על שלשה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו. אז די ערשטע דריי עבירות האב איך ignore ט, ווייל ארבעה דאס דאס קען איך שוין נישט, דאס דאס מוז איך אים צוריק טון. basically די ערשטע פאר מאל איז קען מען ignore ן די ערשטע פאר מאל, אבער סוף גנב לתליה, וועגן דעם if you continue זאלסטו וויסן אז דו גייסט נישט יא. ההוא דהוה אמר ואזיל, איינער פלעגט זאגן, שב בירי לשלמנא וחד לעביד ביש, אז ס'דא זיבן, ס'דא זיבן potholes וואס וואס איינער וואס גייט אין די ריכטיגע וועג, איינער וואס טוט אין שלום, א וואוילער גוטער מענטש, עס קען זיין זיבן potholes און ער גייט נישט, ער גייט עס survive ן, און די crook, אדער א שלעכטער מענטש בעצם, ער וועט האבן איינס און ער וועט דארט פאלן, אמר ליה שמואל לרב יהודה, קרא כתיב, כבש יהרהר ויפול צדיק וקם, ורשע באחת יפול. ההוא דהוה קאמר ואזיל מבי דינא שקיל גלימא לזמר זמר וליזיל באורחא. אז בית דין האט דיך אוועקגענומען דיין העמד, basically אויב דו האסט פארלוירן א דין תורה, זאלסטו אהיים גיין זינגען א ניגון, זאלסט זיין happy אז האסט אפגעענדיגט מיט דעם, ביסט פטור געווארן, האסט געהאט יענעמ'ס געלט, האסט געהאט א פראבלעם, ביסט פטור געווארן פון די גאנצע זאך, אמר ליה שמואל לרב יהודה קרא כתיב, וגם כל העם הזה על מקומו יבא בשלום, אז נאכדעם מען קומט צו משה רבינו אין די תורה, איז יעדער איינער יבא בשלום, אפילו דער וואס האט פארלוירן אין די תורה אויך, ווייל ultimately האט ער פארדינט אז ער האט שוין נישט יענעמ'ס געלט. ההוא דהוה קאמר ואזיל, הנה, אז ער פלעגט זאגן, נימא ודיקולא שפיל. היא נימא ודיקולא שפיל. אז זי דרימלט, גייט פאלן איר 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 basket. Basically די פרויען פלעגן זיי פלעגן crochet ען, און זיי האבן געהאט א א זייער basket אויפן קאפ, אזוי פלעגן זיי עס טון. איז אויב מ'דרימלט פאלט עס אראפ. איז דאס איז בכלל איינער אין ביזנעס זאלסטו וויסן אז דו דרימלסט איז גייט דיין basket אראפפאלן. So דארפסט אייביג זיין conscious, דארפסט אייביג האבן די קאפ אויפן פלאץ, איז דאס איז דאס איז וואס יענער פלעגט זאגן, אמר ליה שמואל לרב יהודה קרא כתיב, בעצלתיים ימך המקרה, אז איינער וואס איינער וואס איז פויל איז פאלט איין די דאך, איז איז דאס איז א פסוק אין קהלת אין משלי, און יא. אין קהלת, I'm sorry. ההוא דהוה קאמר ואזיל. גברא דרחיצנא עליה, די מענטש וואס איך האב געהאפט פאר אים, אדייה לי גזיזי וקם, basically האט מיך געפאנטשט אין מיין פנים. איז אמר ליה שמואל לרב יהודה קרא כתיב גם איש שלומי אשר בטחתי בו אוכל לחמי הגדיל עלי עקב א פסוק אין תהלים אז אפילו איש שלומי שלומי פארשטייט זיך נישט איינער וואס הייסט שלומי ער וואלט קיינמאל נישט געטון אזא זאך אבער איינער וואס מיין איש שלום די מענטש וואס איך האב מיין די מענטש וואס איך האב געהאפט אייביג איז דאס הגדיל עלי עקב האט מיך אויך betrayed ההוא דקא ואזיל כי רחימנא הוה אזיזא ווען איינער פלעגט זאגן אזוי, ווען אונז האבן זיך זייער ליב געהאט, מענטשן זאגן אויך אזוי, יא, אז אז עס איז דא פלאץ אין הארץ, יא, דא פלאץ, whatever, איז ער געזאגט אזוי, כי הוה רחימנא הוה אזיזא, ווען אונז האבן זיך זייער ליב געהאט, אפיתייה דספסירא שכיבן, פלעגן אונז קענען שלאפן אויף די שפיץ פון א מעסער, basically אפילו עס איז נישטא קיין פלאץ, אונז האבן זיך א עצה געגעבן. השתא דלא זיזא רחימנא, יעצט איז שוין בית איז איי איי איי, איז פוריא בי שיתין גרמידי לא סגי לן, א בעט פון זעכציג אמות איז נישט גרויס גענוג פאר אונז. basically די idea איז אז יא אז ווען ווען מ'האט זיך ליב איז דעמאלטס איז קען מען קען קען מען weather ן any storm מ'קען survive ן אין any amount of space מ'דארף גארנישט האבן אבער ווען מ'קומט זיך נישט אויס איז קענסטו האבן א wing פון די הויז א wing פון יענע הויז און יא. אמר רבינא קרא כתיבי, דאס לערנט מען פון א פסוק, שטייט אזוי, כתיב ונועדתי לך שם ודברתי אתך מעל הכפורת, אז דער אייבערשטער זאגט אז אז ער גייט רעדן מיט משה רבינו מעל הכפורת, ותניא, און ס'שטייט ווי גרויס איז געווען די כפורת, ארון תשעה וכפורת טפח, איז והרי כאן עשרה, און איז די גאנצע space ווי די אייבערשטער האט זיך געטראפן מיט משה רבינו איז געווען א טפח, א טפח פון די פון די ארון איז געווען תשעה, so די גאנצע כפורת וואס דארט איז געווען א טפח, דארט האט די אייבערשטער זיך געטראפן מיט משה רבינו ונועדתי לך שם, און איך גיי דיך דארט טרעפן, so די meeting ground פון די אייבערשטער משה רבינו כביכול איז געווען א טפח. און וואס שטייט ביי בית ראשון וכתיב, והבית אשר בנה שלמה לה' שישים אמה ארכו עשרים אמה רחבו שלושים אמה קומתו, א ריזיגע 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 בית המקדש, און וואס שטייט לבסוף כתיב כה אמר ה' השמים כסאי והארץ עומדה מרגלי, איזה בית אשר תבנה לי, וואסערע בית קענסטו בויען וואס וועט מיך suit ן, און זעסט אז א בית וואס איז געווען טויזענטער square feet האט נישט געקענט כביכול מאכן די אייבערשטער comfortable, איז אין אנהייב איז די כפורת איז געווען perfect א טפח, צום סוף א ריזיגע בית המקדש איז אויך נישט גענוג כביכול מען האט ארויסגעטריבן די אייבערשטער פון זיין אייגענע בית המקדש און ער איז געווען uncomfortable, איז דאס די idea, די idea איז אז ווען ס'איז גוט איז דא גוטע שלום בית קען מען survive ן אין א קליינע space, און ווען ס'איז נישט דא קיין שלום בית קענסטו בויען די גרעסטע הויז קענסטו אין איין מדינה קען מען נישט וואוינען. מאי משמע, פיין, גיימיר צוריק צו אונזער סוגיא, און אין אונזער סוגיא שטייט לא תגורו מפני איש, און די גמרא האט געברענגט אז לא תגורו מיינט אז ווען א תלמיד יושב לפני רבו וראה זכות לעני וחובה לעשיר, אז ער טאר נישט זיין שטיל, האט ר' חנן געזאגט לא תכניס דבריך, אז זאלסט נישט אריינהאלטן דיינע ווערטער, זאלסט נישט צאמזאמלען דיינע ווערטער, פרעגט די גמרא, מאי משמע דהאי לא תגורו לישנא דכנישי, וויאזוי ווייסטו אז לא תגורו מיינט צאמנעמען, לא תגורו מיינט זאלסט נישט מורא האבן, ווי זעסטו אז לא תגורו מיינט זאלסט נישט צאמנעמען? זאגט די גמרא, דריי פסוקים. אמר רב נחמן אמר קרא, ויין לא תשתה ולא תאגור, לא תאגור מיינט זאלסט נישט צאמנעמען, רב אחא ברבי יעקב אמר מהכא, תכין בקיץ לחמה, אגרה בקציר מאכלה, דא רעדט מען וועגן די די נמלה, אז לך נמלה עצל, שלמה המלך זאגט, גיי גיי צו א נמלה, גיי צו א נמלה, דו פוילער מענטש גיי צו א נמלה און קוק אז זי ארבעט דארט אריין א גאנצע, זי לעבט קוים, איך ווייס זעקס חדשים לעבט זי, און זי ארבעט און זי האט עסן פאר years און years און years און years און years, און דאס איז וואס זי טוט, איז תכין בקיץ לחמה, זי גרייט זיך צו אין די זומער אירע עסן, אגרה בקציר מאכלה, און זי נעמט צאם מאכלה אין די קציר. איז אגרה זעסטו מיינט נעמט צאם רב אחא בריה דרב איקא אמר מהכא, אוגר בקיץ בן משכיל, איין בן משכיל א קלוגע זון, ער נעמט צאם זיינע עסן אין די זומער ווען ס'איז דא ווען ס'איז דא ווען ס'איז דא צו ארבעטן ער ארבעט אריין און ער נעמט צאם אלעס וואס ער קען, על כל פנים די אלע דריי זאגן די זעלבע זאך אז אז לא תגורו קומט פון די שורש פון אוגר זיין און דאס איז צאמנעמען און ממילא ווען דו זיצט און דו זעסט א corruption געשעט, זיץ נישט אין די זייט און זאג נישט ס'איז נישט מיין ביזנעס, און איינער אנדערש זאל care נעמען דערפון, דו זעסט אז איינער בא'גנב'עט א צווייטער אפילו דער וואס בא'גנב'עט איז א powerful מענטש, און דער victim איז א שוואכע מענטש וואס יעדער טרעט אויף אים, איז דעמאלטס דארפסטו דיך אויפשטעלן לא תגורו מפני איש, יענץ איז נישט קיין צייט צו איינהאלטן דיינע ווערטער, שטעל דיך אויף און קלאפ אויפן טיש און זאג it's wrong, און דאס איז א געפערליכע נסיון, נאר ווייניג מענטשן האבן די power to stand up to power און to corruption. און יא. זאגט די גמרא ווייטער אמר רבי שמעון בר נחמני אמר רבי יונתן, כל דיין שדן דין אמת לאמיתו, יעדער דיין וואס איז דן דין אמת לאמיתו, וואס מיינט דין אמת לאמיתו? נישט נאר ער איז דא דן דין אמת, ער איז דין אמת לאמיתו, זאגט תוס' וואס מיינט דן דין אמת לאמיתו? אז ס'מיינט אז אסאך מאל ביסטו א דן דין אמת, די letter of the law זאגט אז דו האסט געטון, די עדים זאגן פלוני חייב, פלוני זעט אויס חייב, און דו האסט געטון וואס דארפסט טון. זאגט תוס' ניין ניין ניין, דאס איז נישט דיין אמת, דאס איז א דין אמת, נישט דיין אמת לאמיתו. דין אמת לאמיתו מיינט איז אז דו פילסט אז ס'שטינקט דא, אפשר די עדים האט מען אונטערגעצאלט, אפשר די מעשה שטימט צו גוט, די ירושלמי זאגט אז ווען מען cross examine ט די עדים. די וועלט זאגט עס נאך בשם די גר"א, ס'איז אפענע ירושלמי, וואס? די תוס' אין שביעית, איז אז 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 די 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 ירושלמי זאגט אז ווען ס'איז דא צוויי עדים, ס'פאסט נישט שולחן ערוך מיין איך, אז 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 ווען צוויי עדים זאגן verbatim די זעלבע עדות, ווארפט מען ארויס די עדות, ווייל ס'איז עפעס דא, צוויי מענטשן זאגן נישט די זעלבע זאך, און דאס איז א גרויסע יסוד. על כל פנים, מענטשן זעען זאכן differently און דאס איז okay. און פארקערט, אסאך מאל בית דין, דווקא ווען things align too perfectly, איז דארף מען אנהייבן קוקן. דאס דער אמת לאמיתו מיינט, אז אפילו ווען דו ווייסט אז אלעס וואס יעדער זאגט שטימט, אויב עפעס שטינקט דא, איז דארפסטו טון די extra, you know, you have to go the extra mile צו קענען discover ען די שקר. און א דיין וואס איז דן אמת לאמיתו, משרה שכינה בישראל שנאמר אלוהים נרצה בדעת אל בקרב להם ישפוט. כל דיין שאינו דן אמת לאמיתו, גורם שכינה שתלם בישראל שנאמר משוי דניהם מען כסף יונים, עתה הקים יאמר השם, די אייבערשטער זאגט איך זוך נישט צו וואוינען דא, איך זענען א באנדע corrupt מענטשן, איך זוך נישט דא צו זיין. אמר רבי שמעון חמני אמר רבי יונתן כל דיין שדן שנוטל ממון מזה ונותן לזה שלא כדין. א דיין וואס נעמט ממון מזה לזה שלא כדין, הקדוש ברוך הוא נוטל ממנו נפשו. די אייבערשטער נעמט אוועק זיין נפש, שנאמר אל תגזול דל כי דל הוא, גנב'ע נישט פון א ארימע מענטש, ואל תדכא עני בשער, כי השם יריב ריבם וכבש קבם נפש, און דער אייבערשטער גייט נעמען די וואס גנב'ט פון אים זייער לעבן. ואמר ר' שמואל בר רבי יונתן לעולם יראה דיין עצמו כאילו חרב מונחת לו בין ירכותיו וגיהנם פתוחה לו מתחתיו, א דיין זאל אייביג זען כאילו די גיהנום איז א שווערד איז אויף כאילו איז at stake כאילו א שווערד איז אויף זיין איז אויף זיין שויס און בין ירכותיו און און די גיהנום איז פתוחה לו מתחתיו און דאס איז די at stakes און אויב ער פסק'נט נישט גוט איז גייט ער ווערן אויפגעגעסן ביי די שווערד און אין גיהנום שנאמר הנה מטתו של שלמה ששים גבורים סביב לו מגבורי ישראל כולם אחוזי חרב מלומדי מלחמה ושכר בירחים מפח בלילות מפחדו של גיהנום שדומה ללילה און רש"י איז מסביר. אז מטתו של שלמה איז אז מען רעדט דא פון די בית המקדש, פון די סנהדרין וואס אין די לשכת הגזית שלמה די בית די אייבערשטער, מטתו של שלמה, אפילו גראדע די גמרא זאגט אז דאס איז די איינציגסטע פסוק אפשר אין שיר השירים וואס איז שלמה מיינט actually שלמה המלך, ס'איז מחלוקת אין גמרא, על כל פנים, אבער ס'קען זיין אז ס'מיינט יא די אייבערשטער, און מטתו של שלמה בעצם די השראת השכינה איז און איז ששים גיבורים, די גיבורים איז די סנהדרין, סביב לה מגיבורי ישראל, יא ס'דא זיבעציג, זעכציג, זיבעציג נישט וויכטיג, זעכציג זיבעציג איז איש חרבו על ירכו מפחד בלילות, די חרבו על ירכו איז די חרב איז בין ירכותיו, מפחד בלילות איז די לילה של גיהנום, איז מ'דארף וויסן what's at stake ווען א דיין איז דן, יא. דרש רבי יושע ואיתימא רב נחמן בר יצחק מאי דכתיב בית דוד כה אמר השם. דינו לבוקר משפט, צופרי זאלט עטץ דן זיין משפט, והצילו גזול מיד עושק, און מען זאל ראטעווען א א מענטש וואס מען האט גע'גנב'ט פון אים, פון דער וואס בא'גנב'עט אים. פרעגט די גמרא וכי בבוקר דנין ובכל יומא דנין, דין תורה איז עפעס נאר צופרי, אלא אם ברור לך הדבר כבוקר, אמרהו, ואם לאו אל תאמרהו. אויב דו ביסט קלאר, אזוי ווי די קלאר פון טאג, אז וואס דו זאגסט, דעמאלטס זאלסטו עס זאגן, אויב נישט, just don't say it. און מען דארף זיין זייער קלאר, ווייל סוף כל סוף, מען האנדלט דיני נפשות, דיני ממונות איז דיני נפשות. מיין שווער, איך האב איינמאל געהערט פון אים א זאך, ס'איז ממש אריינגעקריצט אין מיין קאפ, ווייל ווייל דאס אסאך מאל הערסט עפעס ממש וועקט דיך אויף, אז ער האט מיך געזאגט אז אמאל געווען א, ער האט פארציילט אמאל ביי די סעודה, איז ער געזאגט אז אז ניין ס'איז געווען ער האט געמאכט א convention מיין שווער אמאל, איך בין געווען אין שנה ראשונה, מ'האט געטון ביזנעס ערליך, און דארט האט ער געזאגט אז ער האט פארציילט. איך מיין ס'איז געווען דעמאלטס, על כל פנים האט ער געזאגט אז ס'איז געווען א געלט שותף מיט א ארבעט שותף וואס האבן זענען געקומען אין דין תורה, און די ארבעט שותף האט געזאגט אז ס'איז נישט fair, ס'איז fifty fifty, איך ארבעט, דו זיצט אין א אפיס און דו טוסט גארנישט, און איך ארבעט ווי א חמור, עס איז נישט fair, איך וויל sixty forty, whatever, seventy thirty, ס'איז נישט fair, איך שטיי אויף, יא דו שטייסט אויף צען אזייגער דארט, איך שטיי אויף פיר, איך גיי שלאפן און דאס, איך וויל מער. זאגט אים דער חכם דו, איך האב דיך געגעבן פינף מיליאן דאלער, פאר די פינף מיליאן דאלער וואלט איך אויפשטיין יעדן טאג דאס, לחיים. meaning, איך האב דאס געטון, אזוי האב איך באקומען דאס. איז א מורא'דיגע נקודה. על כל פנים וועגן דיני נפשות, דיני ממונות איז דיני נפשות. און און ס'איז מענטשנ'ס בלוט און שווייס און צייט און משפחות are at stake. אסאך מאל א מענטש ווערט בא'גנב'עט געלט, און א מענטש טראכט, יענער האט אים בא'גנב'עט געלט, ער האט נישט בא'גנב'עט געלט. ער איז געגאנגען אין תפיסה, און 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 זיינע קינדער האבן ארויסגעווארפן פון די מוסדות, זיינע קינדער האבן זיך גע'גט, whatever, איך קען אזעלכע מעשות first hand, ס'איז נישט, ס'איז נישט סתם ער האט אים בא'גנב'עט, ס'איז ס'איז דיני נפשות, ס'איז א פחד נורא. על כל פנים, די גמרא זאגט עס דא בנוגע א דיין, איז די גמרא, סוף בבא קמא זאגט עס בנוגע א מענטש. זאלסט וויסן אז די גמרא זאגט אז איינער צאלט נישט זיין עמפלויאיס אן טיים, איז איז עס דיני נפשות. און ס'איז א פחד פון א זאך. ס'איז דיני נפשות. איינער, ווייל ווייל כי אליו נושא את נפשו, א עמפלויאי סוף כל סוף לעבט פון פעיטשעק טו פעיטשעק, און יעצט פארשטייט זיך ס'איז ווענדארס יעדעם איינעם. יעצט עמפלויאיס בדרך כלל עמפלויאיס זענען די באטאם אוו די פוד טשעין. איז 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 דארף מען עקסטער נזהר זיין, און פארשטייט זיך אלל די וועי די טאפ אוו די פוד טשעין אפשר קענסטו זאגן ס'איז נישט די דיינים ווייל דיינים ווערן נישט רייך, אבער על כל פנים איז אבער אבער די דיין וואס די דיין וואס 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 זיצט דארט און מען דיעלט מיט צוויי מענטשן דארף מען וויסן אז מען דיעלט דא מיט דיני נפשות און דאס זאגט ער דא. וועגן דעם אויב ס'ברור לך הדבר כבוקר אמרהו אם לאו אל תאמרהו. רב אחא בר אבא יעצט מען דארף פארשטיין אויכעט מען קען דאס מענטשן האבן אסאך פילינגס וועגן בתי דינים וועגן דיני תורה און אז דיינים ווערן רייך. איך בין געזעצן אין דין תורות. איך בין נישט געווען קיין דיין, איך האב געלערנט אין כולל חושן משפט, איך האב דארט, איך בין געווען א ספרא דדיינא, איך פלעג זיצן דארט אין בית דין. יא. איז איין מינוט, ס'איז דא דיינים, ס'איז דא זאבלעס וואס טאקע דאס. רוב דיינים ווערן נישט רייך פון דיני תורה, מען צאלט זיי פעניס, איך זאג דיך א מציאות, דו דו ווייסט נישט, דו ווייסט אז זאבלעס, זאבלעס מיינט אז ווען איך טשוז איין דיין און דו טשוזט מיט לערנען מיט שם דערפון, אט אט גיימיר לערנען וועגן דעם. איז א זאבלע איז א אנדערע מין בית דין, מען רעדט פון גרויסע דאס, דיין סטענדערד אין תורה, א דיין ווען, ס'איז א לצנות וואס מען צאלט דא דיינים, די אפשר טוענים מאכן געלט, דיינים מאכן נישט קיין געלט. וואטעווער, זיי וואלטן געמאכט מער געלט זיי טוען דיין דזשאב ווי זיי טוען זייער דזשאב. איך זאג נישט, ווען מ'מאכט א זאבלע איז א אנדערע מעשה. און אנפארטשענעטלי ס'איז געווען אפאר דיני תורה, ס'איז געווען אפאר גרויסע דיני תורה אין כלל ישראל וואס האבן געטארנישט די רעפיוטעישאן פון בתי דינים, אנפארטשענעטלי די גרעסטע חילול השם, א חילול השם שאין כדוגמתו, די גרויסע דיני תורות וואס זענען אנגעגאנגען פאר צען יאר, און די דיינים זענען געווארן געצאלט אסאך געלט, נישט דא וואס צו רעדן, ס'איז א חורבן נורא, און די, איך ווייס נישט צו בתי דינים אין אמעריקע גייען עווער גאנא ריקאווער פון זייער רעפיוטעישן, דאס בין איך מסכים מיט דיך. אבער צוויי אידן האבן א סכסוך און מ'גייט דא צו א לאקעל בית דין אין לעיקוואוד וואס די דיינים ווערן געצאלט פופציג דאלער א שעה, איך ווייס נישט אויב עפעס, איז איים סארי, איך מיין עס האט גארנישט מיט יענע מיט יענע זאכן. און דאס דארף מען וויסן אז מ'דארף גיין אין דין תורה און דיין לויער און מ'דארף וויסן. מענטשן מיינען אז די ליגעל סיסטעם איז אזוי מורא'דיג און אזוי הייליג, די ליגעל סיסטעם ליגעל סיסטעם איז דזשאסט עז מאטש און אויב נישט סאך סאך מער קאראפט און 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 נאכאמאל דו גייסט צו דיין סטענדערד לאקעל בית דין איז איז האופפולי קענסטו האפן אז דא אין לעיקוואד ווייס איך זיכער פון צוויי בתי דינים וואס איך ווייס פערסענעלי איך קען די דיינים פערסענעלי ערליכע וואוילע גוטע אידן וואס וואס מאכן נישט קיין סאך געלט פון די דין תורה, זיי מאכן באמת שכר בטלה און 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 דאס, סאו איך ווייס נישט אנדערע זאכן, ליסן, ס'איז נישט קיין פערפעקט וועלט, מענטשן זענען מענטשן, אבער אבער ס'איז ראנג די גאנצע פערסעפשאן וועגן מענטשן ווייסן פון אפאר דיני תורה. ניין, זאבעלע איז ארגענייזד אנדערש ווייל דעמאלטס מען הייערט די דיינים פערסאנעלי איז אנדערש. זאבעלע גיבט א מקום פאר אסאך אנדערע פראבלעמס אבער איי מין לאמיר גיין ווייטער. אמר אים איז רבי חייא בר אבא אמר רבי יונתן מהכא אמור לחכמה אחותי את אם ברור לך הדבר כאחותך שאסורה לך אמרהו ואם לאו אל תאמרהו אויב ס'איז קלאר ווי די טאג קענסטו זאגן אויב נישט זאג עס נישט. אמר רבי יהושע בן לוי עשרה שיושבין בדין, צען דיינים וואס זיצן אין דין תורה, כולו תלוי בצוואר כולם, איז די רעספאנסיביליטי ליגט אויף יעדעם איינעם, זאגט גמרא פשיטא, זאגט גמרא ניין לא צריכא אלא תלמיד היושב לפני רבו, אז דו ביסט בכלל, דו ביסט א תלמיד וואס זיצט אין דין תורה וואס קענסטו זאגן דו קענסט עפענען דיין מויל, זאגט גמרא ניין עפען יא דיין מויל, און אויב נישט ביסטו ריספאנסיבל, איי וואס קענסט זיך נישט דינגען מיטן רעבן, זאג עס יא, אויב דו זעסט א סברה פארוואס דער גרויסער שטארקער מענטש אדער אפילו נישט, דו זעסט א סברה פארוואס די דין תורה איז אנדערש, זאג עס, דו ביסט מחיוב עס צו זאגן, און אויב נישט זאלסטו וויסן אז תולה תלוי הכולו תלוי על צווארם, די רעספאנסיביליטי איז אויף יעדעם איינעם. רבינא כי הוה אתי דינא לקמיה, ווען א דין תורה פלעגט קומען צו אים, מכנף ומייתי עשרה רבנן פלעגט ער ברענגען א מנין, מבי רב פון בית מדרש, אמר כך דלתמתין שבעה מכשירי, האט ער געזאגט פראקטיש, יעצט יעצט איז דא וואס ער האט געזאגט און ס'איז דא וואס ער האט געמיינט. סאו וואס ער האט געזאגט איז, אזוי איז דא דער גרויסער ביעם, איך וויל נאר באקומען א ספלינטער פון דער ביעם. מינינג אין אנדערע ווערטער די רעספאנסיביליטי אויב איך מאך א מיסטעיק, אנשטאטס איך זאל עס דארפן טראגן אליין, עט יעדער עס טראגן צוזאמען מיט מיך, אזוי באקומט יעדער איינער א קליינע פיס. וואס ער מיינט בעומק איז, אויב ס'איז דא די צען אנדערע תלמידי חכמים, איינער גייט אראפברענגען א סברה און האפפולי גייט מען נישט מאכן קיין מיסטעיק. אבער דאס איז די ווארט וואס ער זאגט, יא מינינג ס'איז היינו הך. אבער דאס איז עכט וואס ער זאגט, רב אשי פלעגט טון די זעלבע זאך. כי הוה אתי טריפות לקמיה, ווען ס'איז געקומען א שאלה אויף טריפות, מכנף ומייתי לכולהו טבחי דמסר, מחסיא פלעגט ער ברענגען אלע בוטשערס און אלע בוטשערס האבן געקענט ניקור, ניקור לאמיר זאגן א זאך וואס באלאנגט פאר די בוטשערס אדער טריפות, און זיי קענען די זאכן. ווייל מען לערנט זיי אויס די הלכות, און אמר, כי היכי דמטעי שב מכשירי, ווייטער האט ער געזאגט אזוי ווי איך פסק'ן נישט גוט איז דאס, אבער אויך מסתם האט איינער געהערט פון א רב וואס ער האט אמאל געפרעגט א שאלה טרייף וואס ער קען זאגן, ער קען מען add ן information. כי אתא רב דימי אמר, דרש רב נחמן בר כהן, אינטערעסאנטע נאמען בר כהן, בר כהנא, בעטער, מאי דכתיב מלך במשפט יעמיד ארץ, ואיש תרומות יהרסנה, so א מלך שטעלט אוועק במשפט ארץ, און א איש תרומות, איז איש תרומות, וואס מיינט תרומות? איז ער איז מהרס. וואס מיינט תרומות? זאגט אזוי, אם דיין דומה למלך שאינו צריך לכלום, יעמיד ארץ. א דיין בעצם דארף זיין financially independent פון די דין תורה. financially independent בכלל. אויב איז ער אזוי ווי א מלך איז דעמאלטס במשפט יעמיד ארץ, ווייל ער דארף נישט קיין טובות פון קיינעם. אבער אם דומה לכהן שמחזר בית הגרנות, אבער אויב איז ער דומה ווי צו א כהן וואס נעמט תרומה, basically א כהן וואס קומט אן צו אנדערע מענטשן פאר זיין פרנסה, איז דעמאלטס יהרסנה, דער דיין איז א פראבלעם, און דאס האט שייכות מיט וואס מען האט פריער גערעדט. אבער, אבער, אזוי ווי איך האב געזאגט, ס'האט נישט מיט רוב דיינים, על כל פנים וואס איך קען. דבי נשיאה, אוקמוה דיינא דלא הוה גוי גמור. איז די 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 נשיאים, וואס זיי זענען געווען די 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 powerful political institution, איז זיי האבן אוועקגעשטעלט א דיין וואס איז געווען א מורד, ווייל זיי, you know, they exchanged favors, און איינער דאס האט מען אים אוועקגעשטעלט א local דיין. ווייל ער געהאט געלט. נו נו, איז אמר ליה יהודה בר נחמני מתורגמנא דריש לקיש, איז דער מתורגמן פון ריש לקיש, אין יענע צייטן, יעדער רב האט געהאט א מתורגמן, וואס ער האט מסביר געווען פארן עולם, ער, דאס איז געווען זיין דזשאב, איז ער האט, איז ער, מען האט אים אוועק געשטעלט פאר די, פאר די nobody, so basically איז געווען דא א nobody וואס די נשיא איז געווען שולדיג א טובה, און ממילא האט מען אים געגעבן א position, א position וואס ער האט נישט געקענט דאס, so ער האט, ער געווען דער רב, איז יעצט דארף ער א מתורגמן, איז דער מתורגמן בייגט זיך אונטער צו הערן וואס דער רב זאגט אים צו זאגן, עס איז שטיל, ער האט נישט צו זאגן, ער איז אן עם הארץ, האט ער זיך אויפגעשטעלט און געזאגט די most awesome פסוק אין די וועלט, האט אגחים, איז איז קם, גחן אליין האט זיך אונטערגעבויגן, ולא אמר ליה ולא מידי, האט ער גארנישט געזאגט, איין מינוט, פתח ואמר, הוי אומר לעץ הקיצו, אוי די די מענטשן וואס דינען עבודה זרה, זיי זאגן פאר א בוים, וועק דיך אויף, לאבן, אדער פאר א שטיין, לאבן דומם הוא יורה, אומר לעץ הקיצו, עורי לאבן, און מען זאגט פאר א שטיין זיך אויפצווועקן, איז דומם הוא יורה. הנה הוא תופס זהב וכסף וכל רוח אין בו. meaning ער איז trapped אין זיין אייגענע זהב און כסף, ער איז trapped אין זיין nature אז ער איז א שטיין, ער קען גארנישט זאגן. און ממילא וואס זאגסטו פאר א בוים ער זאל רעדן און ער זאל דיך, און פאר א שטיין ער זאל דיך העלפן, און אנדערע, בקיצור, דער רב יא. וואס איז די, און די פראבלעם פירט יענער אויס, וואס איז הקדוש ברוך הוא לפרעה מי מעמידם, און די וואס, די responsibility איז נישט אויף די, נישט אויף די שטיין, די responsibility איז אויף די וואס מאכט אים א רבי, דאס איז די פראבלעם, איז עשה הקדוש ברוך הוא לפרעה מעמידם שנאמר והשם אחד שס מפניו כל הארץ, און און די מענטשן וואס לייגן די corrupt, די unqualified דיינים אין פלאץ, זיי זענען responsible, אמר ריש לקיש כל המעמיד דיין שאינו הגון כאילו נוטע אשרה בישראל. איינער וואס איז מעמיד א דיין שאינו הגון איז אזוי ווי ער איז א נוטע אשרה עבודה זרה א בוים, אין כלל ישראל שנאמר שופטים ושוטרים תתן לך וסמוך ליה, לא תטע לך אשרה כל עץ, לא תטע לך אשרה כל עץ מיינט אז ווען א שופטים ושוטרים און דו נעמסט איינעם וואס איז נישט qualified, איז האסטו נוטע געווען אשרה וואס עבודה זרה, אמר רב אשי במקום שיש תלמידי חכמים, און די חורבן איז אז ווען אסאך מאל איז מען נוטע די אשרה במקום וואס איז יא דא א תלמיד חכם וואס איז qualified, און מען מאכט מען נעמט די די גביר'ס איידעם, אדער מען נעמט די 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 corrupt מענטש, אדער whatever איז ווייל מען דארף exchange ן טובות, און מען נעמט אים ווען ס'איז דא תלמידי חכמים, איז נישט נאר ס'איז א נוטע, ס'איז א נוטע אצל מזבח השם, ווייל ס'איז א נוטע ווען ס'איז דא דא א תלמיד חכם, און דאס איז ממש א חורבן שאין כדוגמתו כנוטע אצל מזבח שנאמר אצל מזבח השם אלהיך. כתיב לא תעשון אתי אלהי כסף ואלהי זהב, אלהי כסף ואלהי זהב הוא דלא עבדי, הא דעץ שרי, פרעגט די גמרא וואס הייסט, די פסוק זאגט מ'זאל נישט מאכן קיין אלהי כסף ואלהי זהב, זאגט די פסוק okay און עץ קען איך יא מאכן? זאגט ער ניין, אמר רב אשי אלהי, וואס מיינט אלהי, אזוי וואס מ'האט געזען ביז יעצט אלהים אלהים תלתא כתיבי בפרשה, אלהים מיינט א דיין, אלהי כסף ואלהי זהב, דיינים פון געלט, דיינים וועגן זענען גבירים, דיינים וואס זענען נישט qualified, אזעלכע מענטשן, בשביל כסף בשביל זהב, דאס איז די חורבן, דאס טאר מען נישט טון. אבער רב, כי הוה אתי לבי דינא, ווען רב, און דאס איז נוגע, רב פלעגט אריינקומען אין די תורה פלעגט רב זאגן אמר הכי, ברית נפשיה לקטלא נפיק, יענער, meaning רב, ער גייט commit ן suicide יעצט, ער גייט, אין זיין אייגענע ווילן גייט ער זיך הרג'נען, וצבי ביתיה לית עביד, און זיין שטוב מאכט ער נישט happy, meaning מיין ווייב וויל נישט איך זאל דא זיין, איך וויל נישט דא זיין, איך מאך נישט קיין געלט, אבער איך טו עס basically, דאס זאגט ער, איז צבי ביתיה לית עביד, ער טוט נישט די ווילן פון זיין משפחה, וריקן לביתיה עייל און איך גיי אהיים ליידיג. נו וואס? ולוואי שתהא ביאה כיציאה, זאל איך זאל איך ארויסגיין מיט די זעלבע ריינקייט ווי איך קום אריין, און. ניין, נישט פארקערט. ניין. יא. אה, ווייסט שטייט ביאה, ניין, ביאה כיציאה, וואס מיינט דאס? ביאה אהיים, אה, כיציאה, זייער שיין. ס'מיינט דאס אז איך גיי, דאס אז איך קום צוריק אהיים, זאל זיין אזוי ווי איך בין ארויסגעגאנגען פון דערהיים, basically אזוי ווי איך בין ארויסגעגאנגען ריין, זאל איך צוריק אריין קומען ריין. און לאמיר זען נאך איין, נאך איין זאך וואס איז נוגע צו אונז. כי הוה חזי אמביע אבתריה איז ווען ער האט געזען אז אז וואס אז מען באגלייט אים, יא מענטשן גייען נאך אים און דאס איז די גאווה וואס כאילו ער האט מורא געהאט ער וועט נעמען דערפון גאווה, אמר אם יהיה לשמים שיאו כגללו לנצח יאבד, בקיצור אז basically אז קיינער בלייבט נישט אינגאנצן אז אזוי ווי גלל און אזוי ווי גארנישט און אפילו יעצט יעדער פאטשט איז דאס איין מינוט מאי זוטרא חסידא כי הוה מחזי ליה בשבתא דריגלא אמר הכי לא לנצח יוסיף ואם לניזר לדור דור. basically אז יעצט באקום איך כבוד אבער די זאכן היינט איז פורים מארגן איז אויס און מארגן איז בין איך אזוי ווי גלל און איך האב גארנישט. אגב א מעשה הרב דעסלער האט געזאגט פאר מיין זיידע אז ער איז געווען אין פאנאוויטש אויף שמחת תורה און די בחורים האבן גענומען די חזון איש און מען האט געטאנצען מיט אים כאילו אזוי ווי מען טאנצט מיט א ספר תורה מען האט אויפגעהויבן די חזון איש און מען האט געטאנצען מיט אים אויף שמחת תורה. און און רב דעסלער האט געזאגט פאר מיין זיידע אז ער האט אריינגעקוקט אין די אויגן פון חזון איש, איז ממש שפיץ רב דעסלער, בעל מושג האט אריינגעקוקט אין די אויגן פון חזון איש אפצולערנען, דאס האט ער געזאגט אין מיין לעבן האב איך נישט געזען אזעלכע שפלות. און על כל פנים, דאס איז די גמרא וואס די גמרא פארציילט אויף רב, דאס איז מענטשן וואס וואס קענען יא, די גאנצע עולם לויפט זיי נאך, איך געדענק איך האב אמאל געווען מיין זיידע געלט ציילער, איך בין געווען א בחור דעמאלטס, אבער יעצט פארשטיי איך עס, אבער למעשה it gets to people, איז די עולם האט געפאטשט, ווייסט מען איז געקומען צו מיין טאטע'ס ישיבה, די עולם האט געפאטשט, whatever, די בחורים געמאכט א מצב, און סתם, מען זייט, מען זעט, ס'איז דא מענטשן וואס שטופן עס אוועק, מען זייט, whatever, נישט געמאכט דערפון גארנישט, whatever, איך פארשטיי, whatever, האט ער מיר געזאגט, דו ווייסט, קומסט אריין אין א קינדערגארטן, און די עולם פאטשט, מען זאגט דיך עפעס, whatever, די קינדערגארטן, ס'איז קליינע קינדער, וואס זענען פערצן יעריגע בחורים, זיי ווילן א זיי ווילן א מצב, און whatever. די אמת איז אז ס'איז אייביג אזוי, נאר at a certain point הערן אונז אויף מאכן די חשבון, איז גארנישט, דא גרויסע מענטשן, וואס די גמרא זאגט רב און דאס, די אמת איז אז כ'מיין אונז פארשטיי מיר עס, אבער יעדער איינער פאלט פאר דעם, אבער בקיצור מ'דארף האבן א עקסטערע גדלות הנפש צו קענען פארשטיין אז איך בין גלל אפילו דעמאלטס, און די זאך איז דאס, און דאס איז ווען עס איז טאקע נישט גלל, meaning ווען ס'איז עכט רב, איז עכט דא וואס צו רעספעקטן, ווי די חזון איש, anyway, מ'זאל זוכה זיין כאטש.